哎呀妈逼的，细灵啊！第二个呢，就是刚才我们所谈到的，就是我们讲到的这个之间的联系，你能否做有效的切断？对吧？You gotta lay it down. You're a jerk. Ruining my plan. 有人。
Hello? Hello?
拜。